Grasa domin Na'i Jesus nian ba imi hotu, ha'u maluk doben timoroan sira hotu iha ne'ebé-ne'ebé de'it. Liuliu imi telespetadores IMN TV, no mós ouvintes Rádiu Nasionál FM 101.1 megahertz. Hamutuk fali ho ha'u, Amu Venâncio Pereira, iha programa Haburas Vida Espirituál ba epizódiu 689. Iha epizódiu ida-ne'e ita hakarak reflete uitoan kona-ba halo di'ak hasoru aat. Tema ida ita hakarak reflete hamutuk iha Domingu Santísima Trindade nian mak ida-ne'e, halo di'ak hasoru aat. Mai ba uluk nanain ita rona lai Evanjellu ne'ebé mak ita sei rona, ita sei lee, ita sei medita iha Domingu Solenidade Santísima Trindade nian, hanesan tuirmai ne'e. Iha tempu ne'ebá, Jesus lia tun ba nia eskolante sira dehan: Ha'u sei iha tan buat barak atu hateten ba imi. Maibé oras ne'e, imi-nia neon sei la to'o atu hatene loloos. To'o tiha mai Espíritu lia-loos nian, nia sei hanorin lia-loos tomak ba imi. Basá nia sei la ko'alia hodi nia naran rasik, maibé nia sei ko'alia kona-ba buat hotu ne'ebé nia rona. Nia sei fó-hatene ba imi buat ne'ebé aban-bainrua sei mosu. Nia sei hahi'i ha'u, basá nia sei simu ha'u-nia liafuan atu hanorin imi. Ha'u Aman nia sasán tomak, ha'u-nian mós. Ne'e duni ha'u dehan ona ba imi katak nia sei simu ha'u-nia liafuan atu hanorin imi. Ha'u maluk maun-alin biin-feton doben sira hotu, Lia Maksoin. Kristu ami hahi'i ita. Maluk sira, tinan ida-ne'e Evanjellu selebrasaun festa solenidade Santísima Trindade nian badak loos. I ko'alia kona-ba Santísima Trindade, ko'alia kona-ba Na'i Maromak hanesan Aman, Maromak hanesan Oan, Maromak hanesan Espíritu Santu. Ba ita ne'ebé mak aprende dezde sei ki'ikoan, baze doutrinál ba ita hatene kona-ba Maromak tolu ne'ebé mak ida de'it iha sira-nia komunidade divina. Ita la ko'alia kona-ba asuntu teolójika ne'ebé maka kle'an iha ita-nia reflesaun ida-ne'e, maibé ita hakarak atu reflete kona-ba asuntu teolojia ne'ebé mak kle'an ne'e iha ita-nia moris loroloron. Oinsá mak ita buka atu hatene Na'i Maromak Santísima Trindade ne'ebé mak dala barak ita buka atu esplika buat hotu-hotu, ita buka atu simplifika buat hotu-hotu, tuir ita-nia hakarak, ita-nia dezeju. Maluk doben sira, dala barak ko'alia kona-ba asuntu Na'i Maromak, ita buka atu haraik an. Katak ita-nia kapasidade umana, ita-nia memória umana ne'ebé mak ki'ikoan loos ne'e, ita labele komprende buat hotu-hotu kona-ba Maromak Santísima Trindade dala ida de'it. Se wainhira ita buka atu hatene Na'i Maromak, ita buka atu esplika Na'i Maromak ho maneira ida ne'ebé mak klara loos, ho maneira ida ne'ebé mak loos loos, entaun katak ita simplifika tiha fali Maromak ne'e, entaun Maromak la'ós ona Maromak, tanba ita esplika tiha hotu ona. Ita halo tiha fali Maromak ne'e hanesan matéria. Maromak la'ós matéria. Esplikasaun kona-ba Santísima Trindade iha nafatin ninia aprofundamentu, iha nafatin ninia luan, iha nafatin ninia aas, ne'ebé mak ita ema nia kapasidade umana nunka bele komprende. Maromak sempre misteriozu ida, aas liu ita-nia kapasidade umana ne'e. Entaun, ho haraik an, ita hakarak buka atu pratika ita-nia koñesimentu kona-ba Aman ida ne'ebé mak hanesan Maromak, be fó moris, be kria mundu, be kria ita hotu. Ita haree kedas primeiru livru Jénesis nian. No ne'e mós Oan ne'ebé mak fó moris, soi ita, lori ita fila fali ba Aman, hanesan segunda pesoa, Na'i Jesus, Na'i Maksoin, be ita hotu-hotu hana'i hahi'i nia iha ita-nia moris tomak. Nia mak revela Aman ne'e mai ita. Nia mak mai moris iha ita-nia leet hanesan ema. Nia mak hanaan an, hanesan ita ema nia isin, hanesan ita ema nia naan rasik. I nia mate mós hanesan ita ema ne'e. Mate, maibé nia moris hi'as fila fali. Tanba saida? Nia 100% Maromak, nia 100% mós ema. Tuirmai, Santísima Trindade, terseira pesoa, Espíritu Santu, ne'ebé mak fó mai ita motivasaun, ne'ebé mak sempre motiva no inspira ita. Sira na'in-tolu ne'e pesoa hotu. Sira na'in-tolu ne'e ida de'it, iha Maromak ida de'it, be ita fila Santísima Trindade. Lala'ok di'ak ne'ebé mak ita buka atu pratika iha ita-nia moris loroloron. Hanesan ema ne'ebé mak fiar ba Aman ida be Kriadór, Oan ida be Salvadór, Maksoin, Espíritu Santu ida ne'ebé mak motivadór, inspiradór, ita-nia moris hanesan ema katólika fiar iha Maromak ida hanesan ne'e, ita-nia moris tenke sempre nakonu ho pás. Katak ita servisu ho pás, ho hakmatek, ita servisu, ita toba, ita han ho hakmatek, ita goza moris. Ita-nia moris labele nakonu ho problemas ho konflitus ne'ebé maka destroi fali ita-nia relasaun umana ho Maromak ne'e rasik, ou ho ema seluk, ou destroi ita-nia relasaun umana ho ita-nia an rasik. Ema ne'ebé mak dehan nia fiar iha Na'i Maromak Santíssima Trindade, maibé nia moris ne'e sempre nakonu negatividade iha nia sentimentu, negatividade iha nia pensamentu, negatividade iha nia hahalok sira. Entaun katak nia fiar ba Maromak ida Santíssima Trindade ladún loos. Buat ruma la loos. Iha tema ida ohin ita ko'alia kona-ba halo di'ak hasoru aat. Se ita fiar duni Maromak ida ne'ebé kriadór, kria ema hotu-hotu, kria ema santu, kria ema pekadór, kria realidade moris nian. Ne'ebé mak ita konfesa mós iha kredu. Ha'u fiar Maromak Padre ne'ebé halo hotu-hotu, halo ona lalehan ho rai. No buat hotu ema haree, no mós la haree. Entaun fó mai ita fuan ida ne'ebé mak nakloke katak ita buka nafatin iha moris ne'e, sempre halo buat di'ak hasoru aat. La fasil, de facto, la fasil. Tanba ne'e mak ita sempre husu grasa husi nia Oan-Mane Jesus Kristu, atu hanorin beibeik, beibeik ita hanorin ba nafatin kona-ba asuntu domin, asuntu perdaun, asuntu mizerikordiozu. Ita ema presiza Jesus iha ita-nia moris. I nia hanorin ita, hanorin tiha ona, hanorin beibeik, beibeik. Iha Evanjellu ida ohin nia ko'alia nafatin atu Espíritu Santu hanorin ita. Nia sa'e ba lalehan, nia haruka fila fali Espíritu Santu tun mai, atu akompaña nafatin ita ema nia moris. Liafuan ida Emanuel, katak Na'i Maromak moris iha ita-nia leet, Na'i Maromak hamutuk ho ita, ne'e realidade konkreta ida. Se ita fiar duni Santíssima Trindade, hanesan ohin ita selebra ninia solenidade, katak Maromak ida Santíssima Trindade ne'e hamutuk ho ita husi tempu ba tempu, husi jerasaun ba jerasaun, ka husi jerasaun ba jerasaun, husi biban ba biban, Maromak iha ita. I ita tenke rekoñese katak ita ida-idak no ita hotu-hotu sempre iha Na'i Maromak nia fuan. Maromak tenke iha ita-nia fuan, se ita fiar duni Maromak Santíssima Trindade, katak ita-nia fuan tenke nakonu ho buat kmanek no buat di'ak no buat furak. I sempre halo buat kmanek, buat di'ak no furak ba malu. Se ita halo ona buat aat, destroi ema seluk, katak destroi Maromak nia imajen rasik iha ema ne'e. Hanesan ita reflete fila-fila tiha ona. Wainhira ha'u halo korrupsaun, wainhira ha'u na'ok, wainhira ha'u manipula, wainhira ha'u bosok, wainhira ha'u viola, wainhira ha'u pratika injustisa, katak ha'u destroi ema seluk nia moris. Ha'u destroi Maromak nia imajen iha ema seluk ne'e. Maromak ida ne'ebé mak ha'u fiar iha Santíssima Trindade ne'e. Aman ne'ebé mak mahalo, Oan ne'ebé mak maksoin, Espíritu Santu ne'ebé mak inspiradór no motivadór ne'e. Ita ema nia moris hanesan katólika, tenke sempre moris ida ne'ebé mak halo di'ak de'it. Ida-ne'e mak fó mai ita valór moris nian. Ida-ne'e mak fó mai ita sentidu moris nian. Ida-ne'e mak fó mai ita sabór moris nian iha mundu ne'e. Wainhira ita halo aat ba malu, ho maneira saida de'it, ho hanoin, ho estratéjia, ho sentimentu, ho hahalok, sá tan mak ita-nia rai, ita ko'alia fila-fila tiha ona, ita sei fiar buat sira ne'ebé mak hada'et ho bruxaria, ou hada'et ho magia negra. Ita liafuan Timor nian, Tetun nian, hada'et ho buat buan. Fekit malu, tau venenu ba malu, haruka samea, haruka busa, haruka laho, haruka buat fo'er ba ema, halo ema mate lalais de'it, tanba ita ninia ligasaun ho buat magia negra ne'e. Ita lori buat forsa mundu nian, ita lori podér mundu nian, destroi ita-nia maun-alin sira seluk-seluk. Katak ita destroi Na'i Maromak nia imajen rasik. E de facto, ita destroi ita-nia an rasik. Moris hanesan ema katólika, be fiar iha Santíssima Trindade, moris ida ne'ebé mak tenke halo di'ak hela de'it hasoru buat aat sira. I halo di'ak hela de'it hasoru ema seluk. I buat aat ita bele rekoñese katak eziste duni. Tanba buat aat eziste, maibé ita nunka tau fiar ba buat aat. Ita nunka tau fiar ba buat sira ne'ebé mak magia negra, bruxaria nian. Lae, ita la fiar iha Lucifer, ita fiar iha Maromak. Maibé ita rekoñese, ita konsiente katak buat aat ne'e iha. Hanesan Jesus rasik dehan, katak iha natar ida, iha to'os ida, sempre iha hare, sempre iha trigu, iha mós du'ut aat. Ita labele bá fokit du'ut aat ne'e husi hare nia leet ka trigu nia leet. Tanba ita fokit hotu hare ho trigu ne'e. Ita buka atu husik, Jesus dehan husik bá du'ut aat ho hare ne'e ho trigu moris hamutuk. Para hare nia abut no trigu nia abut metin liután. Metin ba saida? Metin ba Maromak Santíssima Trindade. Maluk doben sira, ha'u dezeja ba imi Domingu Santíssima Trindade ne'ebé mak transforma ita-nia hanoin, transforma ita-nia domin, transforma ita-nia lala'ok sira. Atu iha moris ita ema nian timoroan 100%, katólika 100%, buka atu halo di'ak ba malu hela de'it. Wainhira ita lori di'ak hasoru aat, ita manán lalehan. Ita sai tebes duni Maromak oan no ita buka duni atu kondisiona moris lalehan nian ne'e agora duni iha mundu ida-ne'e. Tanba Maromak sempre hamutuk ho ita. Dezeja ba imi um bom domingo de solenidade Santíssima Trindade. Seja louvado Nosso Senhor Jesus Cristo. Na'i nia bensaun tun ba imi hotu.